Arkadaşlar merhaba. Filament makarasının kolayca dönebilmesi için bir mekanizma yapmam gerekiyordu. Forumda bir iki arkadaş bir iki tane mekanik örneği verdi. Ben de basit bir mekanizma yaptım. Şu şekilde alüminyuma 4 tane makara bağladım. İki alüminyum arasındaki mesafeyi şu vidanın somunlarını gevşetip ayarlayıp tekrar sıkarak istediğimiz herhangi bir yere set edebiliyoruz. Makaramızı bunun üzerine koyduğumuz zaman çok az bir sürtünmeyle makara rahatlıkla dönebiliyor. Görüşmek üzere.